Di rumah, ada orang gantung gambar keluarga, ada yang gantung gambar perkahwinan, ada yang gantung gambar graduasi, ada yang letak gambar Abang Jamil. Abang Jamil? Soalannya, boleh ke gantung atau letak gambar makhluk yang hidup dalam rumah kita? Dulu, saya pernah sentuh bab ni. Tapi pada masa tu, videonya pendek. Banyak persoalan yang timbul. InsyaAllah, kali ni, saya cuba perincikan. Semoga persoalan anda terjawab. Sebenarnya, terdapat banyak larangan Nabi SAW untuk menggantung gambar. Ya, Nabi SAW melarangnya, bahkan ianya adalah satu kesalahan besar dalam agama. Dalam As-Sahihain, yakni Sahih Al-Bukhari dan juga Muslim, Nabi SAW bersabda, Inna asyaddan nasi azaban yawmal qiyamatil musawwirun. Sesungguhnya manusia yang paling keras azabnya pada hari kiamat adalah Al-Musawwirun, yakni orang-orang yang menggambar, yakni melukis ataupun memotret makhluk yang bernyawa. Nabi SAW juga ada menyebutkan, Man sawwara suratan fid dunya kullifa an yanfukha fiha ar-ruha wa laysa binafikhin. Barang siapa yang menggambar suatu gambar di dunia, maka pada hari kiamat dia akan dibebankan untuk meniupkan roh ke dalam gambar itu, sedangkan dia tidak akan mampu untuk melakukannya. Nabi SAW bersabda lagi dalam hadis yang lain, Kullu musawwirin finnar yaj'alu lahu bikulli suratin suwaraha nafsun ya'adzabu biha fi jahannam. Setiap pemotret berada dalam neraka. Setiap gambar yang dibuatnya akan diberikan nyawa, lalu menyiksa pembuatnya di dalam neraka jahannam. Rasulullah SAW bersabda lagi, Yajma'u Allahu an-nasa yawmal qiyamati fi sa'idin wahidin, thumma yattali'u alaihim rabbul alamin wa yaqul, Ala yatba'u kullu insanin ma kanu ya'budunah. فيمثل لصاحب الصليب صليبه ولصاحب التساوير تصاويره ولصاحب النار ناره فيتبعون ما كانوا يعبدون. Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan manusia pada hari kiamat di satu kawasan tanah yang rata. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menghadap kepada mereka lalu berfirman, setiap manusia hendaklah mengikuti sembahan mereka di dunia. Maka salib dijelmakan untuk para penyembah salib. Gambar-gambar juga dijelmakan untuk para penyembah gambar, dan api pun dijelmakan bagi para penyembah api. Lalu mereka pun mengikuti apa yang mereka sembah. Ramai di kalangan kita hari ini melihat kepada perbezaan pendapat di kalangan para ulama tentang keharusan bergambar dan keperluan bergambar. Namun kita tidaklah meneliti hujjah ilmiah yang dibawakan oleh para ulama dalam hal ini. Menurut Dr. Wahbah Az-Zuhaili, di mana beliau menukilkan pendapat Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, wafat pada tahun 852 Hijrah, yang menyatakan pendapat yang tepat ialah sekiranya lakaran atau lukisan tersebut tidak mempunyai bentuk tubuh atau jisim yang sempurna. Bahkan dengan ketidaksempurnaan itu, ia tidak dapat hidup seperti tidak mempunyai kepala atau seumpamanya, dan ia bukan untuk dimuliakan, maka ia dibenarkan. Dr. Wahbah Az-Zuhaili menyebutkan lagi, hikmah haramnya lakaran yang berjisim dan mempunyai bayang adalah bertujuan menghalang dari sesuatu menyerupai dengan penyembahan berhala dan patung, memerangi perbuatan syirik dan menjamin keagungan Allah Azza wa Jal yang Maha Esa. Ada yang bertanya, kalau letak gambar yang diambil dari kamera di rumah pula macam mana? Kat rumah bukan untuk tujuan sembahan pun. Suka tengok? Suka? Hukum bagi fotografi menggunakan kamera adalah berbeza, di mana ianya adalah bukan ukiran atau lukisan, tapi hukum mempamerkannya tetap sama. Nak ambil gambar boleh, tapi pamerkan atas sebab yang haram, ianya tetap haram. Merujuk kepada keumuman hadis riwayat Aisyah radhiyallahu anha berkenaan ancaman azab yang berat bagi orang yang memotretkan gambar. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala menyebutkan dalam syarahnya berkenaan azab yang berat itu bahawa asyaddu azaban faqila hiya mahmulatan ala man fa'ala surati lita'buda wa huwa sani'il asnam wa nahwiha fahadha kafir wa huwa asyaddu azaban wa qila hiya fi man qasada al-ma'na alladhi fi al-hadith min mudahati khalqillahi ta'ala wa'taqada dhalik. Azab yang berat seperti mana yang disebutkan dalam hadis ini adalah azab ke atas mereka yang melakukan lakaran atau memotret gambar dengan tujuan ibadah, seperti membina berhala dan selainnya. Maka mereka ini adalah kafir, dan azab yang diberikan kepada mereka adalah sangat berat. Dan disebutkan juga azab yang berat itu bagi mereka yang melakukannya dengan tujuan, yakni niat, yang dimaksudkan dalam hadis bahawa mereka yang melakukan, yakni mengukir sesuatu yang menyerupai, yakni bersaing dengan Allah dalam penciptaan makhluk, dan mereka berniat yang sedemikian, yakni mengagungkan ukiran atau gambar mereka. Sebenarnya, apa tujuan kita letak gambar kita? Suka? Nampak cantik? Kita pamerkan gambar convocation, bercuti dengan keluarga, gambar nikah, potret selfie suami isteri. Nak tunjuk apa sebenarnya? Bukankah ia bersifat kebanggaan diri? Mengagungkan makhluk, riak,
bangga diri, ianya adalah asas utama kesyirikan. Al-Imam Ibn Al-Arabi menyebutkan dalam tafsirnya, "Ma kanatil Arabu alaihi min ibadatil awthani wal asnam, fakanu yusawwiruna wa ya'budun, faqata'a Allahu adh-dhari'ata wa hamal bab, nuhiya 'ani surah wa dhakara 'illat at-tashbih bi khalqillah wa fiha ziyadatun 'illah ibadatiha min dunillah." Apa yang dilakukan oleh golongan Arab jahiliyah apabila mereka menyembah patung dan berhala, lalu mereka mengukir dan menyembahnya, maka Allah Azza wa Jal menutup ataupun memelihara pintu kerosakan, yakni dengan mengharamkan lukisan, larangan melakar, dan dinyatakan sebab pengharamannya adalah menyerupai sifat penciptaan Allah Azza wa Jal. Dan terdapat penambahan sebab pengharaman menyembah selain daripada Allah Azza wa Jal pada perbuatan tersebut. Merujuk kepada hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, kata beliau, "Ista'dzana Jibril alaihi salatu wassalam ala Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, udkhul." Faqala, "Kaifa adkhul wa fi baytika ستر فيه تصاوير فإما أن تقطع رؤوسها أو تجعل بساطا يوطأ." Jibril alaihi salatu wasalam meminta izin kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk masuk ke rumah baginda. Nabi menyebutkan, "Masuklah." Kata Jibril alaihi salatu wasalam, "Bagaimana untuk aku masuk sedangkan di dalam rumahmu ada langsir yang ada lukisan padanya? Sama ada engkau potong kepala, yakni lukisan tersebut, atau dijadikan alas kaki yang dipijak-pijak." Hadis ini dibawakan oleh Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani sebagai hujjah, di mana gambar yang tidak boleh dihidupkan adalah gambar yang tidak sempurna, seperti tiada kepala atau seumpamanya. Bukannya kepala ada, yang lain tak ada. Kepala yang kena buang ya. Tapi, sekiranya gambar itu dihasilkan atas tujuan yang jelas bertentangan dengan maksud hadis dan membawa kepada manfaat dan kebaikan kepada orang lain, seperti tujuan pembelajaran, menyampaikan mesej tertentu, ataupun seumpamanya, ianya adalah diharuskan. Dalam hal ini, adalah lebih selamat untuk kita keluar dari khilaf, yakni perbezaan, dengan tidak mempamerkan gambar makhluk bernyawa di rumah kita. Dosa dan azab yang disebutkan berkenaan hal ini sudah cukup untuk memahamkan kita untuk takut kepada neraka Allah. Kita nak salat, nak beribadah, nak berdoa di rumah, kita harapkan supaya rahmat Allah itu ada untuk rumah kita seluruhnya. Jadi janganlah kita lakukan perkara yang Allah Azza wa Jalla tidak redha padanya. Hukum ini bukan hanya untuk rumah, tapi termasuklah mana-mana ruangan individu seperti pejabat, kelas, sekolah dan seumpamanya. Kalau nak letak gambar, letaklah gambar benda yang tidak mempunyai roh seperti batu, pokok, sungai, atau gambar-gambar sesuatu yang tidak menyerupai makhluk Allah. Tak ada tangan, tak ada anggota lain. Pesanan juga buat yang berniaga. Nak iklankan perniagaan, janganlah gunakan gambar atau video yang membuka aurat, menyeru kepada kegairahan ataupun mana-mana unsur yang haram. Selamatkanlah perniagaan kita dari kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Bila fikir semula, sebenarnya tak ada keperluan pun gantung gambar di rumah, kan? Al-Khalifah Online #berkongsi manfaat.